Di gokhon dohot joujou na sahat tu hami parhalado ni huria TMBC Trans Barelang. Naeng pasahathon parbue ni holong ma hami tutu di laenami dohot inang baonami di partingkian on. Andorang so hupasahat hami angka parbue ni holongnami, dohononnami ma saotik hata tu hamu, tarlumobi ma di laenami pengantin dohot inang baonami. Ate. Ia, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di parsaoranta na sai tongtong mamasumasu hita sahat ro di partingkian on. Santabi di hulahulangku tulang Silalahi, molo pe ahu na pasahathon hata on sian horong parhalado. Ate, dison ahu jongjong jumolo marsantabi. Ndang pantas nian alai ala sian parhalado marboha bahenon da tulang da. Ia. Songon i ma nang di tulangku dison dohot nantulang, las rohanami di ontanganmuna naung sahat tu hurianta HKBP TMBC Trans Barelang. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, Tuhanta ma na mamasumasu saluhutna na sinangkapan ni roha dohot na pingkiran ni rohamuna tu joloan ni ari on, tarlumobi ma di tulang dohot nantulang. Mauliate ma, asi ma roha ni Tuhan, dipasahat Tuhan ma ganjang ni umur di hamu nantulang dohot nantulang. Asa pas songon na nidokkon ni ompunta sijolojolo tubu na mandok di hamu nantulang dohot hamu tulang. Mandurung ninna di aek siholuholu, manjala di aek siguragura. Penggeng saur matua ma nantulang dohot tulangku leleng mangolu, sai tongtong ma dipasupasu Tuhanta. Betul. Songon i ma di hamu laenami, molo hugoari boi ala hea do hami rap karejo dohot on, ate. Mauliate ma di laengku dohot inang bao dison. Asi ma roha ni Tuhan, dipasauthon ma i damena i tu hamu. Sada ma hamu antong tu dolok, sada ma hamu tu toruan, sada ma hamu songon daion aek mual na tio, unang dua songon daion tuak, ate. Molo na markeluarga, sude adong do tantangan, alai di tantangan i, i do na naeng siparehanta tu joloan ni ari. Asa tanda hita anak ni raja, tanda hita boru ni raja. Tangiangnami tu hamuna sian parhalado ni hurianta HKBP TMBC Trans Barelang, dohononnami ma di hamu. Asa pulgut ma simbora, pulgut ma i di lagelage. Luhut ma hamu mamora, sai dipasahat Tuhan ma horas nang balage. Emma tutu. Di dongan parsaripeonmuna, naung leleng hamu mardongan, didok di bahasa Melayu, alai tu bahasa Batak ma hubaen. Las karbet, tudos di tu las listrik. Nunga leleng hamu marhallet, sai horas jala gabe ma hamu di na marsuami istri. Emma tutu. Di sipanganon siinumon, naung sagat hupangan hami, dohononnami ma, mardalan tulangku Sihaloho, marsibolusan dohot amangborungku Sipanggabean. Horas ma hami antong saluhut parhalado ni huria na manganhon dohot ruas, sai tu gandana ma hamu singkat ni na mangalean. Emma tutu.